Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku sigi tetap bisi datai becherita enti nadai utai nanggul. Nyadi pama aku enda datai bisi utai ke enggai nyadi enda ulih de dekerari ke utai ke ngasuh aku enda datai baka tu aku nyau beras aku pan nyau berasai lama nadai becherita kita sekumbang ketiga hari tu laban ke bisi enda penanggul utai ke kena aku ngerakam kena aku ngerakam. Nyau jai kemari. Aku ari nya laban udah besemaya enggau China ke ngaga iya depadah ke temu dambi aku hari satu pagi empai ga temu nyadi nyau meh kelemai baru ulih tang lemai mari aku enda sempat becherita kita laban endang sigi nyau laun aku ngambi utai kena aku ngerakam. Ari nya aku nadai becherita nyunggai nyadi. Enti nadai kena kitai ngerakam eh enggai nyadi kena kitai bejako. Nyadi nya meh penanggul ke nyadi ba aku ke kebuah nadai datai becherita aku semina ulih meda komen kita dia tang ba microphone utai ke kena ku ngerakam ke ba telefon nya iya ku kai enda bisi speaker bisi microphone nya dia. Nya kena nentu ka nangkap, nentu ka nangkap nyawa kitai. Aaa nya kebuah aku nadai datai becherita deh nganti China ke ngaga nya. Semina aku ulih meda komen malas komen kita. Nya aja eh aaa nya ngasuh aku enda datai becherita. Aku nemu meh kita sigi semampai nganti ba ruai dia nanya ke nama kebuah aku enda datai. Aaa nya meh nyadi aku enda ulih madah kita enda ulih madah kita. Baka ngelama tu, enti iya penanggul bukai ulih aku madah kita baka tu live tu aku enda ulih datai enti ketegal tu bukai. Tang ketegal iya enda ulih kena ngerakam enggai nyadi laban aku enggai nyadi bejako dia. Aaa nya iya peninga. Okey nyadi nyau pulai ngagai cherita au nyadi aaa nadai ngachau dua minit kena aku madah kita iya sigi adat iya meh nya. Kitai ga nerang ke utai ke nyadi ba kitai. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 29. Nyadi tusun ke 28 cherita tu leka ka aku naka Jelembai enggau Sebit. Ngajar bala nembiak iya ke begulai enggau seduai iya. Tu nadai orang laki ke besai tu, nadai orang ketuai enggau. Jelembai enggau Sebit tu menyadi ketuai sida iya. Nyadi nembiak nya nembiak ke rebak baru laban kitai nemu anak sida tu suba udah mih mati tu engka ke biak agi tu. Mati lebuh maya ke ka bebalas ke menyadi apai sida suba. Baka nya ku tu. Nyadi diatu seduai iya nyau ngajar nembiak baru ke baru-baru lanyau meh nya kini ngasu empai ga seduai tu berani ngajar dua iko nya ngajar sida sebala nya ngayau. Nyadi pia mega ukai tak semina ngajar nya aja lalu disabung sida jadi melaki bini ngicha bisi tubuh dudi hari pengila lusa pia. Agi lanyau-lanyau peda deh penumu dasuh iya bebintih. Sida tu. Ya. Tang kati ku enggau ti enda pia nadai mensia ga. Nyadi kenu ku cherita maya ke ngasu depeda bisi enda pengelandik bala sida kubu bisi penegar enggau pengering taja pan agi nembiak tang taja pia enggai meh sida tu lalu ngasuh orang nya bela nama tu ngayau bebalas ka utai ke udah nyadi laban kitai Iban kelia. Nemu ga sebit enggau jelembai tu. Tang. Laban sida tu ke nadai pendiau kenu ko. Laban nadai utai deka nangi ke. Pengidup orang tu enda tetap diau ba rumah agi. Ha. Nyadi anti sida iya ngasu nyamai endur tu nong ngendiau kediri kenu ko pulai kia meh sida iya. Ngenduh dia meh enda pulai ke rumah. Nadai utai deka nangi ke deba din nadai aki ini nadai apai indai ke jaga de menu ba. Endur sida iya. Dini endur nyamai kenu ko dia endur diau. Anya pengidup sida tu suba. Kebuah sida tu kena netapka rumah diri. Ya. Nyadi nyau lama kelama kenu ku cherita sida tu ke semampai pindah. Enda temu kini ketunga sida tu pindah. Nyadi bala sida kubu, sida banyai, sida nan, sida buge mujing nyau maya nyau udah besai. Kenu ko iya, nyau tau enda dikarap. Nyadi pia mega bini sida iya laban bela nembiak te nyau debai sida pindah baka nya enda nyamai enda diau pindah neh. Tu enda jauh nyema bisi orang ke selalu beketu deh. Diatu agi tu agi bansa bansa orang ke selalu pindah rumah beketu diau bekampung deh. Kitai enda nemu bansa nama uhh bisi iya enggai kitai nyebut ari ditu deh. Pindah kia enda lama enda nyamai diau dia enda lama. Baka nya ku orang tu. Kenu ko nyau kepuas sida iya ke pindah kenu ko dia meh sida tu tadi tak maya ke ngasu selalu enda bisi meda bekau pantap orang tak baru. Bekau kaki jalai orang baru ukai tak lama ambih lama bisi seminggu 2 minggu baka nya bisi bekau orang. Ari utai ke dipantap sida ke nemu kenu ko. Nyadi leka kitai dulu sida tu betuai ke jelembai enggau sebit ngajar bala ke nembiak baru tu. Tang tu ukai tang ngajar baka nya aja tu ambih menua endur sida tu diau ba kampung dia. Nyadi pengidup sida iya pan nyu ukai orang ke nyengala ke bumai sida tu diatu. Laban enda entu ulih sida bumai laba engka sida iya agi nangi deh. Laban kelia tu menua endang semayuh amat musuh. Endang sigi nama utai ke bisi empa nya empa ti deh bumai kia sigi dipa orang. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke selalu enda pindah kin kitu kin kitu. Kenu ko diatu kitai nyau ngenang bala sida Junan. Nyadi bala sida Junan tu lama sida tu udah nadai munsuh ne. Nat pengudah sida ke mujur amat ngalah ke orang begulai enggau sida Ugap tuai rumah Ugap suba deh bala sida Umpau lama nadai munsuh enggau sida tu bebuti. Nyadi nyau nyamai pengidup sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke rumah Lajang begulai enggau orang rumah Ulau kenu ko. Endang selalu enda meh ngasu beburu. Kadang-kadang begulai ga sida enggau bala sida Junan. Kadang-kadang enda ga Junan tu nyu nyamai enda ga pendiau Junan tu udah deh. Kira nadai entu utai nusah deh. Munsuh nadai agi berani ngachau sida kia. Nyadi munsuh ke kala bekachau bekayau enggau sida dulu suba udah nadai agi. Dini enda sida Junan nya telunga-lunga. Diatu kitai nyau ngenang orang ke rumah Lajang enggau rumah Ulau. Nyadi laban sida tu ke besemak, sida tu pan selalu mega begiga sebelah kampung. Nyau berani sida enda ibuh bebaik ke. Sida Junan. Laban enti agi suba siga menua, enti Junan enda enggau enggai sida tu. Minah deh. Nyadi sekali tu laban ngasai ke utai udah nyamai. Dia meh sida tu lalu minah kenu ko. Ngasu meh sida nya enda ngemai sida Junan. Nyadi sida tu ngasu endang baka selama sebelah kampung bebai kuduk meh sida tu kenu ko. Nya datai ba kampung endang baka orang nya meh bela bekumbai ke udok bechih ke udok iya ke ngemai iya ke ngemai udok ngemai udok iya ke endang sigi ngipa ngipa uhh nya ke sigi gaya orang kelia ngasu ukai orang kelia kitai diatu enti agi ngasu baka nya meh iya. Nyo nyo kepuas sida tu ke bejalai kenu ko sekali tak bendar amat. Udok sida tu nyalak. Nyalak mudok sida entadi kenu ke tek tepejuh jauh endar. Sida iya ke endang sigi ngipa lalu enggai nyadi ngipa ba endur nya laban endur sida ngipa babi utai ke disalak udok enda rari kiya. Nyau tepejuh jauh nyau pechah meh sida iya. Nyadi orang ke ngemai udok Nya ke ngagai udok entadi laban babi nya enda rari ngagai endur orang ke ngipa. Semampai bebunyi belama orang ke ngagai udok ngechah ke udok. Sekali kenu ku cherita. Tak jauh mendul uduk lalu ngenan munyi. Nyadi sida ke ngipa tu laban nyau ba sungai sepiak enda ninga. Nyu nadai meh sida nya tadi. Kenu ko nganti munyi uduk laban nyu udah jauh ngalih ke sepiak. Orang ke ngemai uduk ti bisi menua tiga iko sida iya. Mayuh selama tu dua iko aja ngemai uduk. Tu bisi menua tiga iko kenu sida ke ngemai uduk. Nyadi chiah-chiah sida uduk iya meh jauh din dinga tak ngenan neh. Enda sida alah ngangau ke bala ke beripa nya tadi laban uduk nya ukai ngenan ke iya nyu ngenan ke sepiak. Nyadi nama deh uduk ngenan sepiak dia meh sida ke ngemai uduk nya lalu nitih. Nitih ke uduk ke ngenan nya kenu ko. Nyadi nyau ke puas-puas uduk nya ke ngenan manah enda salak ka. Dia meh sida iya kenu ko tak nadai ninga nyawa uduk nyalak agi. Nyadi iya ke ngagai uduk nya tadi laban nemu kiya ke tuju ngagai tebing sungai sepiak nama tu sungai nya ngagai sungai nemu kini ke tuju nyadi lalu nitih kin nitih ngagai munyi uduk ke nyalak tadi tang diatu sida udah nadai ninga uduk nyalak tak titih ke aja sungai kiya. Nyadi tak enggau nyawa-nyawa meh sida agi ngiyit ke uduk tang uduk dini bisi nadai agi munyi. Tang ingat ke kini tuju tadi. Ya deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Nyau ke puas puas sida iya tiga iko meh nya ke ngemai udok nitih kin. Nyadi lalu turun sida ke baruh terengkah ba sungai. Sungai enu udok nya penyalak. Sekali sida iya berati ke sungai peda tap mirah ai apu. Pia deh ko. Sida tiga tu peda kita. Udok kitai nadai nyalak agi. Ai tu peda temirah darah. Salah nanang udok kitai nya mati. Nama enda utai ke salah tu. Anak-anak babi tu makai udok kitai peda pemesai pemalat ai tu mirah. Pia deh ko sida tiga nya. Kenu ko cherita. Nyadi sida tiga iya lalu majak ngerumban jalai kulu. Nyadi leka kitai dulu sida ke ngemai udok enta dek berumban bejalai kulu ngagai endul udok ke nyalak nya. Nya udah betul sungai nya. Tang sida udah bisi meda darah ba ai deh anyut empa pemalat. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala orang ke sedajar sebit enggau jelemai nya balat enda ngasu buru laban sida tu selalu pindah kin kitu. Kenu ko cherita maya sida tu ke ninga udok nyalak tadi sida tu sigi nemu bisi orang ke datai bala sida kubu sida banyai sida endan buge enggau mujing mayuh ke bukai bala nembiak bukai. Tang tu orang ke disebut ditu. Ninga uduk tak nyalak, dia sida lalu nitih. Peda sida tak nyalak babi uduk nya. Sai babi nya. Dibunuh sida babi, uduk pan dibunuh sida iya. Nya. Nyadi uduk nya tadi tumbuk sida enggau sangkuh ne nadai nyalak agi meh uduk nya. Babi mati meh. Kenu ko nyadi lebuh maya babi nya ke mati, uduk nya mati dia nya darah nya ke nyu pansut ngah sungai nya ke anyut kili dipeda sida tadi. Nyadi sida tu kenu sigi nemu bisi orang datai kiak legi ngagai udok ke nyalak nya. Ari nya udah sida munuh babi enggau udok orang nya tadi, sida tu lalu ngipa. Kenu ko nya. Nyadi sida tu ngipa enda jauh ari bangkai babi enggau udok ke udah de bunuh sida nya, mayuh udok nya ke nyalak tadi. Ukai ta menigai iko babi nya siko aja tang babi besai kenu udah dibunuh sida magang nya. Nyadi nama deh tedipa sida dia nganti orang ke datai. Nya endang sigi amang ngipa laban sigi nemu sigi bisi orang datai. Sapa ke dulu datai sigi dulu dengah sida tu kenu ko. Nyadi anti sida iya lama ga orang nadai datai. Anti empai ga datai. Nyadi munyi nyawa orang ke ngit-ngit kuduk nya. Endang sigi semampai dinga tang agi jauh. Nyadi sekali tu kenu ko sida iya ninga nyawa nya udah semak. Udah nya tadi lalu nadai ninga nyawa nya agi. Sida nemu orang nya udah semak dia. Nyadi sida sida kubu. Banyai, Nan, Bugik enggau Mujing lalu bendar ngelalai kediri ngipa orang nya ke datai. Enda entu jauh ari bangkai babi nya kenu ko. Nya nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngipa. Laban sida tu tadi bela orang ngasu deh bala sida ba uhh iya ke dulu ke jelemai enggau sebit nya betul amat sida ngasu tu tunga ke iya nya meh laban endur selalu pindah deh nyu tetemu ke semak menua orang tu nya. Udok re nya nyalak nyu tepejuh ke iya ke nya ngasuh nyu betemu dia deh. Diatu kitai nyu ngenang orang ke nitih ke udok nyalak sida tiga iko tadi kenu ko. Nyadi nyu kepuas sida iya meda ai nya makin semak agi makin balat agi ai nya tak mirah nyu terang agi daripada deh. Reti nyu semak meh mati meh udok kitai tu laban babi pia deh ko. Tang babi nadai ga dinga tekup-tekup. Sekali kenu ku cherita. Baru nyenguk sida iya ngagai endur utai kena baka jelu baka babi baka uduk meh peda tak tega begaring nama gegaring ba kerangan. Malik sida kiya peda uduk sida garing-garing. Apu pia deh ko sida tiga tak kita mati uduk kitai laban babi nya. Babi nya pemati pia deh ko nya. Babi nya nyu garing-garing besemak enggau uduk dia. Nyadi sida lalu berumban belanda ke iya. Kenu ko sida tiga. Benung sida tiga nya ke berumban belanda ke iya. Dia meh orang ke endang sigi udah ngipa dia tadi. Enda jugau lalu nentum ku sangkuh ngagai sida iya. Enda udah sida tiga. Semina ulih manjung madah diri mati aja. Tak sapa ke ninga. Nadai orang ninga. Kenu ko nyadi sida tiga nya mati orang bala sida kubu nya tadi lalu mumpung pala sida iya babi nya pia mega lalu dibelah sida lalu dibai bagi sida iya ngesan nya deh enggai enggai ngintu ngintu nya dia kenu ko laban sigi temu bisi orang bukai lagi. Nya kebuah sida enggai nunu babi nya dia. Nyadi babi nya udah dibelah desan sida rari ke bukai. Ya. Nyadi pala sida nya lalu dibai. Kenu ko. Nadai pala ka tiga igi ja sida tu mayuh ne. Sapa ke numbuk iya mengempu. Nadai nadai rita sida nya tadi. Iya ke mati tiga iko nya. Nyadi gaga amat sida tu. Nyadi Maya sida ke mulai kediri laban sebit enggau jelemai meda sida nyu bisi bebaik kepala. Dia mati sebit enggau jelemai enda senang. Tentu bisi menua orang semak tu pia deh ko. Anang tu telunga-lunga ga kitai. Manah kitai ngejang kediri ari menua tu. Orang sigi ngiga nya. Nyadi enti kitai enda ngejang tembu jauh ari tu kitai sigi mati. Laban orang. Laban kitai tu semadi ke benasib kitai tu ulih munuh orang nya. Enti nadai benasib enda telaban ke orang nya kitai. Pia deh ko sebit enggau jelembai. Nyadi kenu ko sida tu amat ngerari kediri ari endur nya. Kira jauh meh nya umbas iya kenu ko. Nyadi bendar enda sida bebai ke babi ke ulih dibidang sida tadi ngambi ke nyamai dibai. Nya nyadi nyu jauh meh sida iya. Datai din laban ke nadai meruan rumah. Endang semampai. Bepindah kin kitu sebelah tanah baka nya pengidup sida laban ke empai entu bisi orang ke nyengala deka arap. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu sida tu tadi ke udah naban kepala tiga iko nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida sempurai, sida banyan, sida deluk, sida ragai kenu ko begulai enggau bala sida sidu, sida garai. Nyadi sida tu ke nyau ke puas nganti tadi deh laban udok ke nyalak ke bukai nadai ke datai sida lalu nikal ngagai pun endur sida ke beserara enggau pangan diri ngasuh sida tiga ke ngemai udok. Nyadi anti sida datai nadai datai tiga iko ke ngemai udok nya. Anti nadai anti nadai. Meda tak lama nadai datai dia meh sida tu kenu ko. Lalu kira baka ke ngangau meh nya deh. Ngangau ke sida tiga nya. Tang sapa ke bisi nyaut sida. Nyadi kenu ko cherita. Sida tu tadi maya ke ngasu senang enda nurun ari rumah. Iya mega mulai kediri bala bisi nyau. Enggai sida pulai. Enggai enda begiga meh. Tergiga sida iya kenu ko nya. Nyu bendar ga sida tu ngiga nya tadi. Tang meh utai nya enda temu. Nyadi laban sida tu ke orang ke beripa tadi jauh endar endur ba sungai siti nya ngalih sepiak nya sida enda nemu dini tunga ngiga tiga iko ke ngemai udok nya. Laban udok sida ke ari ba sungai sepiak tu enda nemu nadai dinga sida iya. Kini ku duk nyelak. Tang giga baka nya aja. Nyadi enda temu ka penda mulai kediri kenu ko. Nyadi dikira sida iya tesat kini udah pulai kini sida tiga tu pia deh ko runding sida ari nya sida pulai nadai meh sida tu tadi. Udok dikumbai sida iya nadai datai mensia ketiga iko nya dikangau sida iya pa nadai nyaut. Nyu enggau ati ke tusah sida tak mulai ke empu. Kusung nya nadai tu ulih nya. Kenu ko sida ke ngasu. Iya jelu nya burung kapa enda bisi meh kesumpit sida enda ke bangat lebu. Iya ka ngiga babi ke ngasu nya tadi tak nadai bulih. Kenu ko. Nyadi pulai bala sida tu ke rumah kenu ko. Sida tu lalu nanya nama bisi udah pulai sida dayung sida agan sida lumpi. Pia deh ko. Sida tu tadi nanya orang ke ba rumah Lajang dia laban sida nya orang rumah Lajang iya ke nadai datai nya. Hei ni nadai nya pulai nama enggau kita ngasu deh. Pia deh ko orang ke rumah. Nadai eh tan giga kami din udah udok ke nyalak enda dinga udah nya kini ke tunga sida nya meda tan nadai datai. Dekangau ke kami uduk penadai ke dikumbai. Nya kami mulai kediri. Angka sida nya udah pulai. Pia deh ko. Bala sida sidu nanya deh. Ih, nadai sida nya pulai. Tesat meh nya enti baka nya. Pia deh ko. Oh, enti nya tesat enda nentu ka nyadi delek, ngai nyadi degiga. Ngai nyadi enda degiga. Mensia nya. Anang anang ngelak ke iya. Nya nadai pulai kitu. Ni uduk deh. Uduk kita bisi? Uduk pan nadai meh. Pia deh ko sida iya. Ooh anak-anak sida tiga tu nyau ngasu ke bukai kin nya uduk ke engka debai sida iya. Pia ga ko bala sida nya. Enda patut ga uduk enda pulai. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita kumbai sida iya agi ngasu. Sida tiga ke nadai datai enta deh. Nyadi ari siti sida enda ngiga nya nemu iya ukai nya nembiak mulai kediri pia deh ko. Angka nya ngai belala nitih ke udok ke nyalak babi nya. Pia deh ko nya nama delak ke ari siti. Nyadi da enti sida iya ari siti datai nadai ga datai. Enti datai nadai ga datai. Nyadi meda nya tak nadai datai. Nya udah bisi meniga empat hari dia sida berunding salah tu. Enggai nyadi enda digiga. Pia deka tak sidi kitai ari pun. Kini ke tunga sida tu. Pia deka nya nyadi kenu ko cherita sida tu tadi udah utai nya ke nyadi ingat kita orang tu orang ke rumah ulau enggau rumah lajang. Nyadi sida sekali tu kenu ko laban ke bisi penanggul bisi penusah. Sida lalu bepadah ngagai rumah sida Masam ngagai sida Junan. Kenu ko nya madah ngagai orang nya minta tulung saup ngiga ngiga bala sida ke enda pulai maya ke ngasu nya neh. Uji tak debai nya suba. Tang sida enda ngemai sida Junan. Nyadi kenu ko. Ninga ke nya madah ke bisi penusah bala nyau maya ke ngasu. Sampal meh sida iya. Orang ke ba rumah sida Masam bala sida Yunan deh enggau magang-magang begiga ke nya. Nyadi kenu ko sida tu tak nyidi bekau pun sida ke ngasu ki ari ni tunga. Nyadi lama kelama datai ba endur ke ngasu sida bisi ninga udok nyalak padah ke kitu kenu ko. Sekali meh sida tu bangat tak enda nemu berati ke bekau utai. Nyadi Junan amat ganas iya. Maya begiga ke utai baka nya laban nya meh orang ke sigi tegal kering. Junan bisi meda bekau-bekau pantap tang baka ke enda entu deremang enda enda utai nya deh. Bekau pantap Junan lalu nitih ke endur nya. Nyadi bisi mega ke enggau Junan niti jalai nya. Nyadi sida kenu ko cherita baum tu tadi bepechah begiga deh bekangau bisi kiba bisi kanan. Nyadi Junan tu nitih ke bekau bisi bekau pantap. Iya enti orang ngemai udok endang sigi bekenya bekau ah. Enda entu tak tawas enda tak bekau pantap mimit-mimit siti dua utai ke dipantap. Laban dini hari dek nebas jalai ngasa amat enti ngechih ke udok eh. Junan tu nemu nemu utai ke bekenya iya lalu nyidi bekau nya. Bisi ke orang enggau Junan kenu ko. Nyadi nyu lama kelama kenu ko. Nyau datai ba utai ke kira tawas agi nya baru Junan bisi tepeda ke bekau pantap ke nyengala agi tak nurun melaling ngagai sungai sepiak. Kenu ko nya. Nyadi apu. Kada ne tu bekau te tepejuh kitu tu. Nyu udah ngalih tu pia. Nyadi Junan tu enda ngangau ke bala bukai. Engka ke enggau iya nya aja tadi nitih ke iya. Tang iya udah bisi meda bekau pantang. Nyadi nama deh terengkah meh sida Junan ke ba sungai nya kenu ko cherita. Sida iya atai ba kerangan bisi meda bekau kaki ba kerangan. Nasib ai empai hari empai ujan enti udah ujan bah nadai peda bekau kaki ne pia ke kita. Enti udah tuju ai tang nya hari nadai ujan nyamai. Bekau nya agi bisi dipeda. Nyadi bekau nya dipeda sida iya endang enda nyengala mayuh ne bekau nya. Iya ari ili tu tadi. Nyadi bekau nya tak ngulu sungai dipeda. Nyadi Junan lalu ngemai bala ke enggau iya nyidi bekau nya ke ulu ngulu sungai. Nyadi nyau lama kelama kenu ku cherita dia meh Junan tu tadi bisi nyium bau-bau utai ke enda menuku. Enda nyamai bau deh. Nyu bekambe bau nya sium iya. Nyadi Junan enda nyamai ati laban nemu kitai bau neh utai ke baka nya. Nyadi kenu ku Junan. Kitai enda tau enda bejimat, enda tau enda belubah, enda tau enda bejaga. Lain bau tu disium aku. Pia ku Junan. Nyadi sida lalu mupuk bejalai nitih Junan bejimat sida iya. Takut ke orang agi bisi ngipa meh nya. Junan sigi nemu utai tu enda manah. Kenu ko. Ya. Tak bejalai meh sida iya. Peda te enda jauh amat te bisi lalat begemung ba kerangan. Sekali Mejunan meda kenu ko maya sida majak ke bejalai. Peda bangkai sida ketiga iku nyu udah nadai bukang. Bangkai uduk sida iya pan nyu betegaring dia. Mati dia magang-magang begulai enggau bangkai tiga iku enta tadi. Bangkai sida oh Dayung, Agan enggau Lumpi kenu sida tiga nya. Apu pia deh ko Junan. Dini nya lah giga peda kita munsuh tu. Pia ku Junan. Peda kita tu udah nadai agi pala bukang aja tinggal. Hah agi bisi ke munsuh menua tu. Pia ku Junan. Kumbai te nadai agi nya meh nyau terlalu kelalu telunga-lunga ngelama tu. Sida tu pia ga nyau tepejuh kitu jauh amat ngasu. Pia ku Junan. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita bu bangkai nya nyau udah bau ne. Junan tu nadai runding bukai kenu ko iya empai empai numbak ka ngemai sida numbak ka bangkai nya debai sigi enda ulih nyau bau deh udah berapa hari nya. But udok sida apai mati dia udok sida nya tadi pia ditumbak meh mayuh meh udok sida eh kengka udok penyalak tumbak ke magang dia. Tang bangkai bangkai sida tiga nya Dayung Agan enggau Lumpi empai tumbak kenu ko. Nyadi. Junan tu laban ke tegal agi iya perlu niki ngagai bukit ke turun sida nya tadi tiki niki ke atas atai atas nya iya nyeru nyeru ke bala sida iya madah ke sida nya udah temu tang iya enda madah ke orang nya udah mati madah nya udah temu aja. Nyadi kenu ko maya nya. Sida sida Sempurai, sida Banyan, sida Deluk, sida Ragai ninga meh ninga seru Junan nya. Bala sida Guma. Nyadi kenu ku cherita senang ati meh sida iya lalu nitihka seru seru dini enu nyawa Junan nya. Neh pia ku sida iya. Nasib kitai ngemai bala sida Rumah Masam, bala sida Junan. Enti kitai enda ngemai nya enda temuka bala kitai nya. Ukai mudah orang ke berantu baka nya, orang ke sigi bisi orang nulung. Tak enda berasai ngiga eh, tak lalu temu. Nasib amat. Pia deh ko bala sida. Guma sida Igang sida Tuah kenu ko. Lebih agi orang ke rumah Lajang nya empu sida Sidu Garai nya Jerukan. Gaga amat ninga Junan nya tak nyeru udah temu deh madah nya udah temu. Pia ko kangau Junan nya. Sida Junan tu enda nyebut nya mati enggau idup. Sida ke bepechah entara lalu nitih ke nyawa Junan ke nyeru nya. Nyadi datai sida dia. Sida tekenyit meda tak Junan aja. Nya sida nya udah datai dia magang. Bah. Di nama utai ke seru ke deh ni bala deh. Ih agi da baruh din. Agi ba baruh sungai din. Pia ku Junan. Ba nama enda niki kitu magang deh. Ngambi ke mulai kediri ga ari tu. Lapa nyelemi tulang sida iya. Pia deh ko bala sida tu kena nya. Enda kitai bela ke baruh ke magang dulu. Ngambi ke bela nemu utai ke din. Pia deh ku Junan. Nyadi kenu ko iya ke jampat agi nangkap ka ne nemu. Nyadi Junan lalu dulu. Sida lalu nitih ke Junan. Nurun ke baruh. Datai di baruh nya baru Junan madah ke sida utai ditu. Kitai nadai nyadang utai tu nyadi. Peda kita sida bangkai sida tiga nya dibunuh munsuh. Bukang aja tinggal. Kitai enda nyadang bisi munsuh kumbai kitai nadai agi. Pia deh ko Junan. Tang tu utai ke nyadi deh. Nyadi tu meh taja pen kitai udah nyamai diau ngelama tu enda tau enda bejaga kitai laban kitai ngumbai nadai. Silap kitai peda kita utai ke nyadi tu. Ari nya berengkah hari diatu enti kitai ka milih anang tak kediri tak begulai begempung da ditu laban tubuh tiga aja nyamai orang ngelaban sida tiga tu. Pia deh ko nyadi orang tu engka mayuh nitih ke bekau kitu. Peda kita udok mati magang-magang tang udok udah tumbak kami te nala lali bau. Pia deh ko Junan. Nyadi tu kebuah ke ngemai kita nurun kitu. Enda ulih bai kita pulai bangkai sida tiga tu laban nyau bau nyadi ngambi bela meda magang ditumbak kita ditu. Nyadi udah tu ila baru kitai berunding. Pia deh ko Junan. Kenu ko cherita. Nya nya nama deh sida iya lalu sama numbak bangkai nya dia kenu ko. Nyadi udah bangkai nya tumbak nadai ku enggau meh sida lalu mulai kediri datai derumah sida lalu becherita enggau orang ke derumah utai ke nyadi patut nya nadai pulai pia deh nya. Nyadi kenu ko endang dintu baka pemati orang bukai nya meh buti kena da senggai dia laban bangkai kena bai kia tang utai nya endang dintu baka ke orang bukai ke mati ngelama tu sida ngereja nya. Nyadi udah tembu pengawa ke ngintu pemati nya. Ila baru sida ka berunding ka begiga kini ke tunga munsuh nya. Kenu ko nya runding ke debai Junan laban kenu ko cherita Junan tu empai meri pemutus maya nya enggai nyadi benung tusah. Nyadi sida iya kira agi bebasa ke orang ke ngempu bilik orang ke mati nya. Jam kitai nyu bebasa kitai. Nyadi peninga. Au, cherita Junan ba tusun ke 29 leka aku ditu. Tusun ke 30 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe, au subscribe kita kitu. Nyadi ba tusun ke 30 nemu enda Junan dini eno munsuh ke munuh nya ila. Nama iya ngangau ke umpau kini ngemai umpau kini ngiga nya. Ba tusun ke 30 kitai ninga au. Nyadi sekali tu leka aku ditu. Arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.